Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Nunatta ilarujussuani oktobari imaalereeraluartoq nalinginnaanngitsumik kiannera ilaatigut aamma sammissavarput, isiginnaarluarisi. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarutik marluk qularnanngitsumik inunnit arlaqartunit tusaaneqarsimassasut. Nuummi sapaatiummat ullaasakkut nalunaaqutaq tallimanngoriartortoq appipput. Kalerrisaarutilli kukkunermik peqquteqartumik appinneqarsimasut upalungaarsimasut politiillu ilisimatitsissutigaat. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarut taama nipeqartoq Nuummi sumiiffinni assigiinngitsuni marlunni sapaatiummat appippoq. Kalerrisaarut Nuummi qatserisarfiup eqqaaniittoq appissimavoq. Kalerrisaarutillu aappaa Nuussuarmi Pisiffiup eqqaaniittoq aamma appissimalluni. Ajunaarnersuaqartilluguli kalerrisaarut pingajua Nuummi Illorsuaq timersortarfiup eqqaaniittoq ajoquteqarsimammat appissimanngitsoq upalungaarsimanermut pisortaq paasissutissiivoq. Kalerrisaarutilli sooq apperiasaarsimanersut suli misissuiffigineqartoq taassuma oqaatigaa. Taassuma peqqut taanna luuipparput sooq nammineerluni appissimanersoq. Kisianni tassa pisiffitsinninngaanniit Qallunaat Nunaanni Europamilu taakkua pisiffianinngaanniit maannakkorpiaq paasiniarneqarpoq suna peqqutaasimanersoq. Tassa qallunaatut taallugu teknisk fejl. Atortorissaarutit iluatigut arlaatigut ajortoqarsimagami tassa taamaalilluni nammineerluni appissimavoq. Uagut qatserisartut tuunngilarput. Naak ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarutit sooq appissimanersut suli misissuisoqaraluartoq taama pisoqartillugu inuit politiinut qatserisartunulluunniit sianeqqaaratik raatiukkut pisunik malinnaasassasut Knud Petersenip inassutigaa. Tassa kalerrisaarut appissagaluarpat ajortoqaavissutillugu pisoqassappat. Tassa raatiup tusarnaaraanni pissanganarpara. Aamma pisariaqanngilaq igalaat matut allallu ammaatiterissallugit iserluni suna tamaat matullugu pissanganarpara. Utaqqillunilu tassani qanoq kalerriisoqarnissaa. Inuit kalerrisaarinermik nilliasaatip appinnerani raatiukkut malinnaanissamik saniatigut Sermitsiaq.AG aamma Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookikkut quppernerat malinnaaffigisassagaat politiit innersuussutigaat. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarut nilliasaataasoq inuit ilaannit tusaaneqarsimagaluartoq inuit ilaasa tusaasimanngilaat. Taamatullu ajunaarnersuarmut kalerrisaarut siunissami appeqqissappat tusaaneqarsinnaasariaqartoq Nuummi Blok 6-imi najugaqartoq isumaqarpoq. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarut taama nipeqartoq sapaatiummat ullaassakkut Nuummi qatserisarfiup eqqaani Nuussuarmilu Pisiffiup eqqaani appippoq. Blok 6-imili najugaqartoq piffissami tassani sinissimavoq. Anden salimi matu siulleq. Nilliasaallu appimmat tusaasimanagu. Uanga tusaanngitsoorpara, sinippunga. Aatsaat aqaguani ullaaq kiterama tusaavara. Anaam tusaanngilara imaat Facebookikkut takivara aatsaat. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarut tusaasimannginnamiuk ernumanartoqartippaa. Isumaqartukuluuvoq uannut tassami toqqissillunga maani angerlarsimagama. Taava taamatut pisoqarnerani imaassinnaavoq ila maani blokki ajutoorujussuarluni uanga itinngitsoorlunga imaassinnaavoq toqusunga tassami. Taamatut pisoqarsinnaavoq. Ajunaarnersuaqartillugu kalerrisaarutit marluk appipput, kalerrisaarut Nuummi appissimavoq aappaa Nuussuarmi appissimalluni. Nuummili Illorsuaq timersortarfiup eqqaaniittoq ajoquteqarsimammat appissimanngilaq, Qinngorpumilu aamma kalerrisaaruteqarnani. Tamannali aaqqiivigineqassasoq qatserisarfimmi upalungaarsimanermut pisortap oqaatigaa. Hali qanoq iluarseriarlugu soorunami qinngutsinni aamma pilertussaavarput naluara una qaammataassanersoq imaluunniit 14 imaluunniit qaammataasut ukiup affaalu naluara. Aatsaalli taama pisoqareermat aaqqiiviginiarneqalernera 27-nik ukiullip kingusippallaarsoraa. Torraginngilara aatsaat taamatut aaqqiinialersoq. Kingusinaartutut isigivakka taamatut. Siunissarlu eqqarsaatigalugu inuit ernumassutissaqanngitsut Knud Petersen naggasiivoq. Siunissaq eqqarsaatigissallugu innuttaasut ernumassutissaqanngillat. Arlaannik pisoqassappat Uagut politiit suleqatigalugit iluamik ajortoqaavissagaluarpat kalerriissuugut. Ajunaalernermut kalerrisaarusumik peqquteqarneranik paasineqanngitsumik siorna aamma appissimasoq Knud Petersenip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfittaaq Nuummiittoq nakkutilliisunik sulisussaaleqisoq Danmarkimi nakkutilliisunik misilittagalinnik ilaatigut soraarnernik ikiorneqartussanngorpoq. Inatsisinik atuutsitsinermut ministeriaqarfiup tamanna nalunaarutigaa. Inatsisinillu atuutsitsinermut ministeri Nick Hækkerup tamanna pillugu ima oqarpoq: Kalaallit Nunaanni eqqartuussiveqarnerup ukkanneqarnissaa Naalakkersuisuniit pingaartikkatsigu piffissaq qaniittoq isigalugu ingerlatsinerup sulisussarsiornerullu pitsanngoriaatissaanik pilersitsivugut. Taamaaliornikkut isertitsivinni nakkutilliisutut sulerusuttut amerlanerusut pileritsatsissinnaavagut, Nick Hækkerup oqarpoq. Isertitsivinni nakkutilliisut aqqanillit suliartussapput, tamatumalu saniatigut isertitsivinni aqutsisumik misilittagartuumik tikisitsinissaq sulissutigineqartoq ministeriaqarfiup nalunaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen Asii Chemnitz Narupip issiavikuaniilernerminiit ukiumut missingersuusiornermi siullermeerluni isumaqatigiissusiorpoq. 2020-mut missingersuutit isumaqatigiissutigineqartut Demokraatiniit suleqatigiissitsisuniillu taperserneqarput. Isumaqatigiissut atsiorneqartoq nuannaarutigisorujussuuarput, ingammik meeqqanut ilaqutariinnullu aningaasanik sipaarniartoqartussaannginnera. Taassumalu iluani ilaqutariinnut tamakkiisumik ikiorsiinissamut siunnerfeqarluta isumaqatigiikkatta, Charlotte Ludvigsen taama ilaatigut oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi aappaagumut missingersuutit Siumumiit taperserneqanngillat. Assagiarsunnik tunisassiorfinni sulisut ilaat sapigaqalersartut nakorsat misissuinerminni paasisimagaat sapaatip akunneri marluk matuma siorna oqaluttuaraarput. Misissuisoqarnerani misissorneqartut sapigaqarneranik takussutissiisut sulilluni ajoqusernerit pillugit sullissivinnut nalunaarutigineqarput. Nakorsat misissuinerminnut atatillugu sulisut sapigaqalersimasut sulilluni ajoqusernerit pillugit sullissivimmut nalunaarutigaat. Og det hænger jo sammen med, at når man som læge får mistanke Nakorsiap suliffimminut attuumassuteqartumik nappaateqalernera nakorsap pasitsisakkaangagu sulilluni ajoqusernerit pillugit sullissivimmut nalunaaruteqarnissaq pisussaaffiuvoq. Tunisassiorfinni assagiarsulerisut arfineq-marluk sulilluni ajoqusernerit pillugit sullissivimmut 2016-imi nalunaarutigineqarput. 2017-imilu aqqanillit nalunaarutigineqarlutik. Taakkuuppullu assagiarsunnik tunisassiorfinni misissuinermut atatillugu paasineqartut. Nalunaarutiginninneq marloqiusamik atorneqarsinnaasoq Niels Erik Ebbehøj isumaqarpoq. Dels så kan der være noget med Sulinermut atillugu nappaateqalernermi napparsimalersoq taarsiiffigineqarnissamut pisinnaatitaaffeqarpoq. Aammali nalunaarutiginnittoqarneratigut suliffeqarfinnik nakkutilliisut sakkussaqalersinnaasarput pineqartut eqqumaffiginissaannut iliuuseqarfiginissaannullu. Misissuinermi peqataasut ilaat taarsiiffigineqarnissamut akuerineqarnikuusut Niels Erik Ebbehøjip oqaatigaa. Qanorli amerlatigisut taarsiiffigineqarsimanersut ilisimanagu. Niels Erik Ebbehøj nakorsallu allat 2016-imi, 17-imi 18-imilu tunisassiorfinnik misissuipput. Assagiarsulerisut sapigaqalertarnerannut assagiarsuit raajallu proteiinitai pissutaasorineqarput. Misissuinerup inernerata kingorna sulilluni ajoqusernerit pillugit sullissivimmut nalunaaruteqartut unittut uani takuneqarsinnaavoq. Tamanna nakorsaanerup ima nassuiaatissaqartippaa. Den ene, det er, at vi har været ude at fange alle dem, der var. Siullertut attuumassuteqartut tamaasa attaviginikuugatsigit taamaalilluni nalunaartoqaqqinnani. Imaassinnaavorli sulisoq nutaaq ataaseq marlulluunniit Ukiumi ataatsimi sapiaqalersartut kisianni aamma eqqumaffigineqarunnaarnerannik peqquteqarsinnaavoq, immaqali taakku marluk tamarmik peqqutaasinnaapput. Ataaserli qularnanngilaq. Ukiut tamaasa sapiaqalertoqartarpoq. Aammali. Jo længere tid man har arbejdet med kræfter, jo større er Piffissami sivisuumi asagiarsulerisaraanni sapiaqartunngornissamut qaninnerulertarpoq. Sapiaqalersartut amerliartuinnarnerannik aamma isumaqarpoq taakkuuppullu paasisariaqakkagut. Suliffimmi ajoqusertoqarnissaa pinaveersaartinneqassappat tunisassiorfinni silaannarissarfiit pitsanngorsarneqarnissaat aqqutissatuaanerarpaa. Det er altså vigtigt at sørge for, at Tunisassiorfinni mingutsitsinerup annikillaavigineqarnissaa isumagineqartariaqarpoq. Sulitilluni ajoqusernermi nappaateqalernermiluunniit immersugassaq anmeld.gl-imut aaneqarsinnaavoq. Immersorneqarsinnaallunilu. Sapigaqalernerit pillugit nakorsiarninni tunisassiorfimmi sulinermut atatillugu sapigaqalersimasinnaanerit nakorsiarnermi eqqaasinnaavat. Tuluit EU-miit aninissaat aappaagu aatsaat pisussanngorpoq. Taamaalilluni Brexit pingajussaannik kinguartinneqarpoq. Tuluillu EU-miit aappaagu januaarip 31-ani aatsaat anisussanngorlutik. EU-miilli aninissaq pillugu isumaqatigiittoqarsinnaappat Tuluit Nunaat siusinnerusukkut anisinnaassaaq. Ministeriunerup Boris Johnsonip tuluit EU-miit aninissaata kinguarteqqinneqarnissaa pinaaserluni piumasaraa piumasanilu pillugu. Tuluit sisamanngorpat oktoberip naanerani anisussaagaluarput. Nunalli EU-mut ilaasortaasut tuluit kinguartitsiniarnerannut ullaaq manna akuersipput. Taamaalilluni EU-miit aninissaq qaammatinik pingasunik kinguartinneqarpoq. Nunarsuarmi inunnit ujaarineqarnerpaasoq peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut siuttuat Abu Bakr al-Baghdadi toqusoq USA-mi præsidentip ippassaq nalunaarutigaa. Nalunaaruteqarnerminilu qanoq toqusimanera isertuaatsumik oqaluttuaraa. He died like a dog. He died like a coward. Allaanngilaq qimmeq toqusoq. Ersituutut toquvoq, qiannivoq nillialluni qiallunilu. Tamanna isumaqarpunga nittarsaattariaqartoq. Qanormi toqusimanera illersuisuisa allallu meeqqat nunanit assigiinngitsuneersut USA-miillu aallarusuttut paasiniassavaat. Sapiitsuliortutut toqunngilaq. Abu Bakr al-Baghdadi Amerikamiut sakkutuuinit immikkut sungiusarsimasuniit pisarineqartoq præsidentip saassussinermi toqqaannartumik malinnaasup oqaluttuaraa. Helikopterit arfineq-pingasut Baghdadip Syriami toqqorsimaffigisaanukarput, illulu toqqorsimaffigisaa tikikkamikku pakasarlugu iserfigalugu. Tamatuma kingorna Baghdadi sulluliamut aniffissaqanngitsumut qimaasimavoq, meeqqanilu pingasut eqqaminiittut qaartartoq imminut aalajangersorsimasoq nammineerluni qaartissimallugu. Baghdadip saniatigut meerai pingasut allallu arnat marluk illumi isersimasut qaartitsinerani toqupput. Islamisk Statikkut siuttuattut imminut taasimasoq ilumut taannaasoq uppernarsiniarlugu DNA-mik misissuisoqarsimasoq præsidentip aamma oqaatigaa. Nunatsinnut qujanartumillu eqqussisimanerusumut uteriarta. Oktoberip qaammataa naalereeraluartoq sineriak tamakkiusavillugu suli aputeqanngilaq. Nunatta kujasinnerusortaa sivisunerusumik aasaasarmat Qaqortumi naasut suli sikkerartut tipigissut kusagineqarlutillu alutorineqarput. Orpigeqarluartumi naasoqarluartumilu naasut suli sikkerarlutik tipiginnerat Qaqortormiut alutorsaatigaat. Tassa orpiit tipaa. Tipigeqaaq, tipigissorujussuuvoq. Tassami suli, tassami naasorsunnilaarput suli. Immannguaq tipeqalaarput. Ukiut siuliini taamaaneq ajormata tupigusuutigineqarput. Tupigusoqaanga uanga aamma. Siorna suna tamarmi naanerlulluni paarmaqarnani ukioq manna allaanngilaq siorna pissaagaluani tamaasa tunniussuukkai. Ukioq manna aasaat sivisoorujussuugami upernarluni. Apigaluarluni upernaraq. Kisianni aasaanera sivisuneraluni. Valmuillu sumi tamaani suli aamma sikkertitersimapput. Alutornaqaaq taakkua, valmueqarnermi alutornaqaaq. suniarnerput taanna ukiaq. Seqernup saqqarluartaramigit. Taamatut. Alutorineqartulli tamakkuinnaanngillat. Aamma issaannarakasik uagut naatigisinninngaanniit icebergsalat suli eqqussuullugit tupigusuttorujussuuvugut. Aamma tupigilaarpara Facebookikkut ikkussisimasut. Paarmasut naaqqilersimasut mikisuaraaqqat. Seqinniinnaavilluni ukiaq ilanngullugu. Suli massakkut tassa oktober naalerpoq. Taama pinnguarigaatigut, nuannarigaatigut. Apersukkat qanoq sivisutigisumik taamaassanngitinneraat eqqoriaasippagut. Ila ukiumi ukiumut allanngorarnermik silarput. Aatsaat uanga taamaatillugu iluamik misigivara. Immaqa november qeqqanut tikissavai. Silap taamaanera nunatsinni kisimi maluginiarneqanngilaq. Danmarkimimi silasiortut tamanna aamma ilisimasaqarfigilluarpaat. Jamen, det er korrekt, at vejret har været varmere end normalt. Ilumoorpoq nalinginnaasumiit kianneruvoq, tassa aprilip qaammataa aallarnerfigalugu. Aasaq ukiarneralu tikillugu taamaappoq, ulloq manna tikillugu. Oktoberi aamma nalinginnaasumiit kianneruvoq, ingammik Kalaallit Nunaata avannarpasinnerusortaani. Aa, ilami ajukorsuaq. Tamannalu silap kiatsikkiartorneranik tunngaveqarsorineqarpoq. Vejret, det skifter jo op og ned fra år til år og fra sæson. Sila allanngoqartuartuuvoq ukiumiit ukiumut, ukiup qanoq ilineraniit qanoq ilineranut. Tamanna silap pissusiata nikerarneranik pissuteqarpoq. Maannakkulli taamaanera silap pissusiata allanngorartornerata kingunerisaanik pissuteqarnera nangartarneqarsinnaanngilaq. Qaqortormiulli naasunik suli sikkeqartunik kusaginnikkaluaqalutik apinissaanik kissaateqarput. Aputit taanna pigiuaannaratsigu qilanaarivara aamma taanna. Juullip tungaanut. Tassami apissoq, aamma apigaanni pitsaajallataqaaq qaamarluni. Nuna qaamarujussuarluni. Piuminarsilluni. Angalaarfigisilluni. Allagartaliissutitta malinnaavallaannginnera ajuusaarutigaarput. Kisianni ilumummi pissanganaq qanittukkut apiumaassanersoq. Sumiiffigisanni aqagu apissanersoq imaluunniit suli kiassanersoq paaserusukkukku silassamik ilimmasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat takusinnaavat. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.